Herkese merhabalar. Bu videoda sayılar konusundan rakam ve doğal sayıları konuşuyor olacağız değerli arkadaşlarım. Başlayalım. Rakamla başlayalım. Şimdi rakam dediğimiz şey sıfırdan başlayıp 9'a kadar devam eden elemanlara biz rakam diyorduk. Sıfırdan başlıyordu. En küçük rakamımız bu yüzden sıfırdı. En büyük rakamımız ise 9'du. Yani tek haneli olan ifadelerdi bunlar. Rakamlar bir araya gelip de sayıları oluşturuyordu. Baktığımız zaman şöyle bir sorumuz var. Soru bize der ki A ve B rakam olmak üzere A çarpı B 18 ise A artı B değeri en fazla kaçtır şeklinde bizlere soruyor. Değerli arkadaşlarım, böyle sorularda birbirine uzak değerler seçiyorduk. Yani 18'e 1 seçersem eğer 18 çarpı 1 18'dir. A artı B 19 olur. Ancak burada 18 rakam değildir. O yüzden en büyük rakam 9 idi. 9 seçerim A değerime. Diğer rakamın bu durumda 2 olur. Çünkü 9 kere 2 18. 9 artı 2'den cevabımız 11 olarak bulunmuş olacaktır. Geçtik diğer sorumuza. Soru bize şunu demekte. A ve B farklı birer rakam olduğuna göre 3A artı 2B ifadesinin en küçük ve en büyük değeri nedir şeklinde bizlere sormuş. Şimdi burada önemli olan farklı rakam olmaları. Bize 3A artı 2B değerini soruyor. Baktığımız zaman en küçük değerini bulmak için katsayısı büyük olan değere küçük bir değer vereyim. 0 değerini veririm. Farklı rakam olduğu için katsayısı küçük olana 1 değerini verelim. Bu durumda 3 çarpı 0 artı 2 çarpı 1'den doğru cevabımız 2 olarak bulunmuş olacaktır. Yani en küçük 2 değerini alabilirmiş. En büyük değerim için ise katsayısı büyük olan, yani A'nın katsayısı daha büyüktü, 3'tü. Bu durumda A ifademe 9 derim. Rakamlar farklı olduğu için B değerime 8 diyebilirim. Bu durumda 3 çarpı 9 artı 2 çarpı 8 olacaktır. Benim en büyük değerim. 3 kere 9 27, 2 kere 8 16, 27 16 da 43 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Gelelim bir başka sorumuza. Diğer sorumuz da şu şekilde. Bize demiş A ve B farklı birer rakam olduğuna göre 4A eksi 3B ifadesinin en küçük ve en büyük değerini soruyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, biraz önceki sorumuzdan farklı olarak burada negatif bir ifademiz bulunuyor. Farklı rakamdır demiş, burası önemli. En küçük değeri bulmak için katsayısı pozitif olan değere, yani A'nın burada değeri katsayısı pozitif olduğu için 0 değerini verelim. B ifademize ise büyük bir değer verelim. Neden? Çünkü önünde eksili bir sayı içeriyor. Bu durumda 4 çarpı 0 eksi 3 çarpı 9'dan eksi 27 olacaktır ki bu benim en küçük değerimdir. En büyük değer için ise tam tersini yapmam gerekiyor. Yani A'ya büyük bir değer vermem gerekiyor. A'ya 9 değerini verelim. Katsayısı çünkü pozitifti. B'ye küçük bir değer vermem gerekiyor. B'ye de 0 değerini vereyim. Bu durumda 4 çarpı 9 eksi 3 çarpı 0'dan 4 kere 9 36. Cevabım 36 olarak bulunmuş olacaktır. Gelelim doğal sayılara. Bu arada değerli arkadaşlarım, ÖSYM sınavlarında doğrudan rakamdır ya da doğal sayıdır şeklinde soru sormaz. Genelde burada bu kısımda sayılar ünitesinde tam sayılar, asal sayılar ve de reel sayıları daha fazla kullanır. Buna dipnot olarak vermiş olalım. Doğal sayılar şu şekilde. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor ve sonsuza kadar devam eden kümeye biz doğal sayılar diyorduk. Bir de bizim sayma sayılarımız vardı. Bunlara pozitif doğal sayılar diyorduk. Pozitif doğal sayılar, yani sayma sayıları da birden başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılar kümesiydi. Şu şekilde bir sorumuz var. A kümesinin elemanları 0, 1, 2, 3, 4 olarak verilmiş. Bu kümeden seçilen birbirinden farklı olması önemli bizim için. Birbirinden farklı A, B, C elemanları için bize şunun değerini sormuş. 5A eksi B eksi 3C ifadesinin en küçük ve en büyük değerlerini bizlere sormuş. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, en küçük değeri bulmak için katsayısı büyük olana, yani pozitif olan değere 0 değerini verelim. Yani A değerimiz buradan 0 olmuş olsun. Katsayısı negatif olan ve büyük olan ifadeye ise büyük bir değer vereyim. Küçük değeri bulmak için. Bu durumda C ifademe katsayısı 3 olduğu için ve negatif olduğu için 4 verelim. B ifademize ise birbirinden farklı olduğu için 3 değerini verelim. Bu durumda en küçük değerim 5 çarpı 0 eksi B yerine 3 yazdım. Eksi 3 çarpı
4 olacaktır. Buradan 5 kere 0 0 eksi 3 eksi 12'den cevabımız eksi 15 olarak bulunmuş olacaktır. Yani en küçük değerimiz eksi 15'miş. En büyük değer için ise tam tersini yapmamız gerekiyor. Yani a değerimize büyük bir değer verelim. Yani a değerimiz 4 olmuş olsun. B ve C için baktığımız zaman C'ye küçük bir değer vereyim. En küçük verebileceğim değer buradan 0'dır. B yerine de küçük bir değer vereyim. Önündeki katsayı eksi olduğu için. Bu durumda B yerine 1 verebilirim. Baktığımız zaman en büyük değer için 5 çarpı 4 eksi B yerine 1 yazalım. C yerine 3 çarpı 0 dediğimizde 5 kere 4 20'dir. 1 çıkardığımızda cevabımız 19 olarak bulunmuş olacaktır.